Nthawi zambiri timakamba za mindset change kuti itha kusintha dziko lathu, koma ndi nthawi zochepa zimene timapereka zitsanzo zotsatika bwinobwino kuti kodi mindset change imene ingasinthe bwanji dziko lathu. Ndi lero ndangofuna ndingokambako maganizo anga, osati ngati ndikuyankhula kwa anthu amene sadziwa zinthu, komano kungogawana bimene maganizo amayendera mutu mwanga, kuti mwina ngati paliso ena tikhoza kusinthana maganizo kuti kodi zimene zizikuyenda bwanji. So mbali imene ndifuna ndikambe ndi ya kodi tingabereke bwanji ana otsata ngini, ana ophunzira mwachangu, ana ofunsa mafunso yenera. Zimene zimaoneka ngati kuti nzachilengedwe, koma umathaso mogwirizana anthu mudziko mumatha kugwirizana kuti akuluakulu titsate ndondomeko zakuti ana amene tizibereka akhala ochangamuka ambiri. Sikuti anthu onse angakhale ochangamuka, koma chiwerengero cha ana ochangamuka chimakhala chochulukira. Chachikulu chimakhala mu zakudya zimene timadya ngati dziko, ngati imene ili diet yathu kumalayo kuti ineyo imene ndinaonera zakudya amene timadyera chikhalidwe chathu cha madyedwe pakali pano sichimatiyenereza kwenikweni kuti tikhale ndikuthekera kubereka ana ochangamuka dziko lonse. Chifukwa mava maripotsi akunja amati ayi Malawi ndi low IQ, izi ndizo. Of course IQ can be debated, komano pali kachilungamo kena kake kuti ana athu samachangamuka molingana ndi ana amaiko ena. Of course akuchokera malo osiyana, mafunso amene mafunsidwa amapanga cheka makhala kuti mwina akuomera anthu ena ake amene ali exposed kumoyo wina ake, komabe pali kachilungamo ndithu. Ndiye lero ndimafuna tingokamba kuti kodi tingabereke bwanji ana ating'ono ana anzeru. Choyamba tidziwe kuti timachokera kuti ku biology kuja. Biology tinaphunzira reproduction, timakamba za production ya mazira atsikana aja amapanga shedi mwezi ndi mwezi, ndi tingenero chani umuna anyamata amene amapanga akafika stage ya puberty. Ndiye kusiyana kwa anyamata ndi atsikana kwena kuti atsikana akamabadwa pamene atenga mimba mzimayi, mkati mwake mwa mimba mwana uja akamapanga develop ndi mazira ake onse amene azakhale nawo moyo wake onse wankazi. Ndiye kuti kakhala ndi mazira 5 million ndi mazira omwewo amene akazafika stage yoti ndi mtsikana ontha single azakhala akutaya limodzi mwezi ndi mwezi. Kaya mwina momwe akazataya mazira 500 kupyolera uko zimatengera ndi munthu wake, komano mazira onse amene mzimayi amakhala nawo wopangira mwana amabadwa nawo. Ndiye kuti ifeyo tikati tizionetsetse tinabadwa kalekale, chifukwa tinabadwa nthawi imene makolo athu anabadwa, mayi athu makamaka. Ndiye ndipereka kusiyana kwake kwa anyamata ndi atsikana. Pomwe anyamata amayamba kupanga produce mudziwa kale sindichiraso mawu amene mwamva kale, akafika stage ya puberty. Komanso lifespan ya zinthu zawo imakhala miyezi 3. Tanthauza kuti akapanga produce akazipanga muthupi mwawo zikakhala miyezi 3, thupi lonse limazitenga ndi kuzisandutsa zakudya zina, komanso limatha kupanganso umuna wina. Ndiye kusiyana kwa anyamata ndi atsikana kuli apa. Atsikana lifestyle yawo imene akhalira moyo wawo zimatha kupanga affect quality ya mazira awo. Ngati ali achichepere, ngati akumamuwa, akusuta fodya, asakudya zakudya zosayenera, zimatha kusokoneza mazira awo aja 40 sapanga mazira enayi, amakhala mazira omwe amene abadwa nawo. So atsikana amakhala pa risk yayikulu yoononga mazira awo chifukwa choti amakhala ali nawo moyo wawo wonse. Koma anyamata oti akumamuwa, akusuta, inde makhala ma effects ena, komano atati wasiya miyezi 3 asaganize zopereka mimba, tingoyena machitsanzo. Miyezi 3 imene ndi kumadya bwino, kusiya mowa, kusiya kusuta, nzotheka kupanga produce umuna wa thanzi. Soti nditukwana ndikukamba za amene zililete. Ndiye amene ali pa risk ya ikulu ya lifestyle komanso zakudya kuchokera ku biology
ndi mzimayi. Ndiye kuti kubereka ana oganiza anzeru kuli m'manja kwambiri mwa azimayi, chifukwa azibambo atha kusintha eti mwina masiku 3 even masiku miyezi 3 pazikhala ndi biology, tinguti biology eti kuti nsabwereze somawo ya thanzi. Ndiye choyambirira atsikana athu atakhala osamala ndi moyo umene amayenda nawo, kuyenda mwachimasomaso kutantani akhulupirira kuti mwina nthawi naye akadzakwatira inde amatha kukwatira. Chinanso chitatu ndi matenda opasiyana pogona. Pali matenda ena opasiyana pogona noti amasokoneza wiring ya mwana komanso even mazira awo amasokonezanso. So pamenepo lifestyle kwambiri asikana athu atakhala careful ndi mmene akukhalira moyo wawo, lifestyle yawo, zakudya zimene akudya, komanso ngati stress alesi amakhala stressed. Stress ija ndi yabwino pang'ono mwina akapita akapanga speech, stress ndi yabwino, komano stress yobwera kawiri amati chronic stress ndiyo ipa kwa basi, ndiyo ipa kwa basi, chifukwa choti imapanga affect mazira aja. Ngati uli stressed daily simapanga affect DNA yako. Komanso choipa chachikulu nchoti ukatenga mimba uli ndi stress yongopitirira yosathaija, munthu mwako makhala magulu tingati chani makemiko awiri wakati wapanga chinthu chokusangalatsa umatulutsa timati dopamine amene ali ngati osangalatsa, kemiko yosangalatsa. Koma wakati umana chinthu chokhumudwitsa umatuluka cortisol, chifukwa chake umamva kuwawa ndakhumudwitsidwa nditantani. So ukamangotulutsa cortisol amadutsa amalowa mu chiberekero timati chani ambiri kukodita ndikupita kwa mwana. Ndiye mwana amakhala kuti sanayambe kupanga produce ma inhibitor a cortisol zoletsa cortisol uja amakhala kuti sizinatuluke, ndi amakhala kuvutika ndi cortisol wa mayi yake. Ndiye mwana uja amatengera stress yoti sanatuluke kunja kukayiona. So zikapitirira amabadwa wa ubongo waung'ono. Akakhala wamkazi wese akabereka akazakatenganso mimba, stress ikazapitiriranso mwana wake amaza kubadwanso wang'ono ubongo, chifukwa zimakhala ngati kuti akatenga cortisol uja wa mayi yake uja imakhala ngati moyo kupitirira ali ndi ma inhibitors ochepa, cortisol kuchuluka mpaka na stress icha imakhala ngati yoyamwira. Ndiye nayenso amazampasa mwana wake paka papita ma generations angapo mwana wakutsogolo uja amazakhala ndi mutu waung'ono, ndi usati mutu koma ubongo waung'ono oti kuganiza kwake umakhala kuperewera. So chimenecho nchisanzo choyamba chimene chituza kuti azibambo tikapereka mimba oti kakhanda akazi athu akhala ndi mimba tiziyenera kumapanga zoti azikhala anthu osangalala mmoyo mwawo, tisamapase stress mwa daily. Ndiye pali zinthu zambiri zimene ndikambe kutsogoloko poti video isatalike ndizipereka maparts. So pati yoyamba ndimene kuti tiziganizira zimene tikudya ndikamba pamenepo zakudyazo later on, komanso lifestyle yathu, komanso nkhani ya stress ndi nkhani ya matenda opasiyana pogonana. Zonsezi zimapanga affect quality ya ana amene tikubereka kutsogoloko. Ndiye ndipitiza bwinobwino kwinako.